Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ra gaw ahkying aten jaw nna, mungga hkam la nga ai Hkristu a hpunau ni yawng mahkra hte ntsa hta tutnawng e hpring tsup nga u ga. Anhte akyu hpyi ai aten hta hpa majaw n lu ai ta ngu shaloi, daw lahkawng hku na gaw, kam shut ai lam a majaw re. Chyum laika hpe hti yu ai, Yaku laika daw ba 1 kaji 6 hte 7 hpe hti na re. Rai timung, kam shut ai n lawm ai sha, kamsham ai myit hte hpyi nga u ga, kaning rai nme law, kam shut ai wa gaw nbung e ahtu nna hta wa ai nawng na hka leng ni hte bung nga ai. Dai wa gaw Madu kaw na lama ma lu na zawn hkum nawn nga u ga. Kam shut ai myit hte ngu mayu gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw gaw jaw na kun, kaja wa gaw lu jaw ai re kun, ngai hpyi gaw hpyi nga ai law, hpyi gaw hpyi da ai rai timung, nau n teng na re, kam shut ai lam a majaw n lu ai re. Dai majaw anhte nawku ai, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, sumsing lamu de ginding aga hpe hpan da ai hta n-ga, mungkan hta nga manga, tu matu, hkrung mahkrung, pra mapra, nhprang sut rai, yawng mahkra hpe hpan da ai re. Hpan Madu Karai Kasang re, dai hpan Madu Karai Kasang gaw yawng hpe dang di lu ai, jaw lu ai, shaman ya lu ai Karai Kasang re. Ngu mayu ai gaw, anhte akyu hpyi ai aten hta, Karai Kasang gaw kaja wa dang di lu ai, jaw lu ai Karai Kasang re ai ngu ai, kamsham ai myit hte, kaja wa Karai Kasang kaw hpyi na matu re. Dai majaw mungga hta tsun ai gaw, kam shut ai n lawm ai sha, kamsham ai myit hte hpyi nga u ga, kam shut ai myit hte hpyi yang, gara hku ma n lu ai. Dai majaw, kamsham ai myit hte hpyi ra ai re. Mungga hta bai tsun ai gaw, kaning rai nme law, kam shut ai wa gaw nbung e ahtu nna hta wa ai nawng na hka leng ni hte bung nga ai. Kam shut ai wa na hpyi ai gaw da, nbung e ahtu nna hta ai nawng na hka leng hte bung ai. Nawng na hka leng nbung e ahtu nna byin wa ai, hta wa ai hka leng gaw jahkring mi sha re, kalang ta bai hkrat mat ai re. Ngu mayu ai gaw, kam shut ai myit hte hpyi ai anhte akyu hpyi nsen gaw, dai hte maren sha re, nang nan n kam ai re majaw gaw, gade mi n-gun dat nna hpyi ai rai timung, kamsham ai myit n lawm ai re majaw gaw, yawng gaw byu rai na bai hkrat mat ai hte bung ai, ngu hpe, dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Dai re majaw gaw, tsawra ai Hkristu a hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang kaw hpyi ai aten hta, kam shut ai myit ngu ai, n kam ai myit n rawng ai sha, kaja wa Karai Kasang gaw shabyin ya na re, Karai Kasang gaw jaw lu ai Karai Kasang re ai ngu hpe, kamsham ai myit hte hpyi na matu re. Dai wa gaw Madu kaw na lama ma lu la na zawn hkum nawn nga u ga, kam shut ai myit hte hpyi ai rai yang, dai Madu kaw na lama ma lu la na, hkum nawn lu na n re ai ngu ga re, mungga hta anhte hpe asan sha tsun da sai. Dai rai majaw, Karai Kasang gaw jaw ai, jaw lu ai Karai Kasang re, rai timung, kam shut ai myit hte hpyi ai wa na asak hkrun lam hta, dai Madu Karai Kasang kaw na lama ma hpe pyi lu na re ngu na, tsep kawp hkum myit dam n lu ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte akyu hpyi ai aten hta, nambat langai, anhte shut hpyit ai lam kaw na lawt nna, asak hkrung ai ni rai ra ai zawn, nambat lahkawng hta, kamsham ai myit hte hpyi na matu re. Kam shut ai myit hte hpyi na n re, n kam ai myit hte hpyi na matu n re. Karai Kasang shabyin ya lu ai ngu hpe myit mu myit hkut kamsham nna hpyi na matu re. Nang myit mu myit hkut kamsham ai dai makam masham hta she Karai Kasang gaw shabyin ya na re. Dai rai majaw, Madu Yesu Hkristu mungkan ga kaw asak hkrung ai ahkying ten hta, Madu Yesu Hkristu gaw machyi makaw hkrum ai ni law law du wa ma ai. Dai dan na Yesu san ai gaw, ngai shabyin ya lu ai ngu hpe, shamai ya lu ngu hpe kam ai i? Dai san ai. Kam ai nga jang, na a makam masham gaw nang hpe hkye la sai. Dai ni anhte akyu hpyi ai lam hta mung, nang hpyi taw nga ai lam hpe Karai Kasang gaw jaw lu ai re ngu hpe nang teng sha kam ai i? Kam ai nga jang, na a makam masham gaw nang hpe hkye la sai. Dai makam masham, kamsham ai myit hte hpyi ai ni hpe Karai Kasang jaw na re, ngu na, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, kam shut ai myit hte n re ai sha, kamsham ai myit hte akyu hpyi chye ai ni anhte rai ga, ngu na mung, mungga hte daw 2 kaw na kahtap na n-gun jaw dat ai re. Hkam la sai ni, Hkristu hta hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta, dai Madu kaw na chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga law.